Nos ta aki na na Berlin, Alemania, na unda ku ku danki na Digicel nos ta pa nos por hasi e kobertura posibel di Special Olympics World Games, ku ta tuma lugá kada 2 aña i aña aki Berlin, aki unda nos ta, ta e sede, na unda ku mas di 7 mil atleta lo ta partisipando den diferente sport aki na unda ku nan tambe representá naturalmente nan pais. Den kaso aki di Aruba, nos tin no menos ku 19 atleta ku ta partisipando, nan a biaha algun dia pasá for di Aruba pa Hulanda, Hulanda pa München i ayera nan a yega aki na Berlin, na unda ku e weganan ta bai tuma lugá. Aruba no ta bai partisipando den tur e disiplinanan, nos tin vários disiplina, pero Aruba lo ta partisipando den sinku diferente disiplina ku un total di 19 atleta. Un ratu pasá, nos por a presensiá parti di e training nan ku a tuma lugá, entre otro di landamentu, ku tin na stadion aki, i nos a bin topa tambe ku e presidente di, naturalmente, e fundashon, ku ta Special Olympics Aruba, ken no konosé Tuyo, i nos a logra kombersá kuné pasá kon a bai na München, kon a bai kinan, kon ta e ánimo di tur atletanan ku ta partisipando den Special Olympics World Games aki na Berlin. Alright, Tuyo, nos ta aki na Berlin, despues ku boso a yega Alemania, boso a tuma un par di dia na München pa por yega aki na Berlin pa World Games. Konta nos un poko di kon a bai e biahe i kon a bai na München. Aha, e biahe, bon, kuminsá, basta largu di Aruba pa Amsterdam. Amsterdam nos tin un tempu di espera pa nos sali vuelo pa München di 7 ora. Yegando München, nos mester a kore komo 2 ora di bus pa nos yega na hotel. Nos a keda na München mes, nos a keda den un pueblo pafó di München ku yama Kobergen, ku ta riba e platteland. Ta relaxing, si nos por sosegá einan. E promé dia tin aktividat pa e atletanan i di 3 dia ta training. No, di 2 dia ta training i di 3 dia nos mester a biaha atrobe. Nos a biaha di München pa Berlin di trein, ku trobe ta 2 ora di bus, 4 ora di trein i 1 ora pa di bushalte Berlin pa yega stadion. 7 ora trobe di kaminda. Nos a yega basta kansá, pero ambiente semper ta bon. Si, konta mi di ánimo di atletanan, kon entusiasmá nan ta, kon nan ta ekspresá nan mes? Bon, nan ta hopi entusiasmá, nan ta bisa, ku bai ki dia wega nan ta kuminsá, ki dia wega nan ta kuminsá, mi ke gana mi medaya, mi ke gana mi medaya. I nos ta bezig ku nan bisa wak, nos no ta bai pa medaya, nos ta bai pa bo kompetí. Anto si bo kompetí bon, bo por gana e medaya pa Aruba. Ja, nos sa ku nan, nos ke atletanan tin un tempu hopi bon, hopi dushi i ku nan por hasi nan deporte i si nan gana un medaya, ta natuurlijk meegenomen natuurlijk. Hè. Awe ta tin diferente entrenamentu ku a tuma lugá, nos ta aki na unda tin parti di landamentu. Kiko mas ta going on behind the scenes promé ku e apertura ofisial? Bon, awe nos tin training nan di sinku deportenan ku nos a bin kuné. Mañan tambe tin e divisioning, ke men nos atletanan tambe kompetí ku par di atleta i no ta konta pa medaya, no ta konta pa ora, pero pa wak e nivel ku nan ta den, pa ora ku nan pone nan kompetí ku hendenan riba nan mesun nivel. Ja, nan ta bai landra kontra un hende ku ta landra 50 meter den 1 meter, den 1 minuut, pero si nan ta landra den 2 minuut, nan ta kai den grupo E. Esei ta hasi posibel pa kada atleta riba su mesun nivel gana un medaya i bai kuné. Pero e kompetensia ta duru, e grupo ta grandi. Nos ta sperando ku nan 7 mil i piko atleta i no ta fásil. Esei ta divisioning. Mañan anochi nos tin opening ceremony, seremonia, apertura grandi den stadion i nos tambe tin trobe i Netty tambe tin natuurlijk su kon ta kon ta e ta dale i e ta trese ambiente. Netty mami. Kota kota. Kota kota. Si kos ta bon, ta bon e ta. Alabim, alabam, alabim, bom bam. Special Olympics, Special Olympics, ra, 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 ariba, ariba! Bon, di forma aki nos a presenta un tiki di loke ta e comienso di cobertura cu nos tambe ta haciendo aki na Berlin.